Hello, tuni Kuki News vejouse nabonchauvin lemneuvin. Tuni thu kithang jat chom chom ho jong chu ihet diu ahi. Mi tampi hi alung linglau ahilouva ahile, mi phabep pi hin Milong ho toh ikiboi diu ham ahilouva ahile, ichan geiya kigotna inei u hitam tia jong hi nasatah a kinelna jat chom chom ahilouva ahile, social media a jat chom chom a hi thusoh bol jong aum tan, ahinla thil ho hi adih adih lou pa hi hoitah a ikhol teng le hin, eiho Kuki chate mitmo mama a hi akilang kit jin, hijeh a chu thil hi hechen louva thu imoh seisei pau hi eiho dinga lhahsamna khat ahilouleh eiho dinga kipalna khat ahitheina lampi tampi aume ti jong hi mu ahin. Tuni social media dunga hung viral pa chu ana ve leu hen, ZUF, Zeliangrong ho, hiche thingnoi ho hin eimi ho gihna ho ahal lhahpeh uve ti ho jong hi thuthang jat jat na hi hung kithang a, ahithei, ichan ham khat na pohnat na thei chan a hi thu isei u ahi. Ahinla thu hi adih pa ahilouleh akichen pa hi ihung khol teng le oimo thei hilou ahi. Ajeh chu hiche chungchang hi kicheh chet in neocha hin seisao jep mo hitin, itiham khat na mi tampin ihet them lou diu ahilouva ahile, mun chom chom a um hon jong ilunggim diu katahsan in. Kei jong chun kahet til a chu aboi a kaboi ahin, ahinla hoitah a thu hi ihin khol teng le inam sunga lamkai hon jong thusoh ahin bolna ho jong um ahitan. Hiche chu ana vekhom u hitin, adih pa chu ipi ham, ahilouleh adih lou chu ipi ham ti hi hin sei u hitin. Chule Zomi hon jong NSCN-IM ho direct warning abol e ti pa jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho hi neokhat ihet them na diuvin, hilchetna ho hin nei u hitin, chua alim ho jong hi gave leu chun ZUF hon mei ahal pet u ahin, a video jong neocha hin vetlhah diu hintin. Chule tuni hi November nisim 1 ahin, November nisim 1 chu eiho Kuki chate dinga golnop thupi tah le lentah, igolnop lah lah uva jong alen pen a kihe state level chan geiya jat dang nam dang in jong hiche festival ahung lhun ding ngah le la beauty contest ho a jaonom mi tampi hung dimset ji ahin, hiche tobang festival ina nei uva kipah le thanom tah ina lop jiu chu tua hi igamsung aboi phat na hiche ho tobang ana kimang thei lou ahitan, tuni hi Chavang Kut nikho ahi ti jong hi ihet soh kei diu katahsan in, hijeh a chu muntina um kanam mi Kuki chate ho jouse nabonchauvin, nabonchauvin Kut chibai kahin bol in ahi. Tuhin i topic uva ana lut u hitin, Kut Kuki chate dinga festival len pen ahi toh lhona chu Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla in jong hita chu kipah message ahin thot e ti ahin, kipah thuphonna ti ding ham, hiche Kut chungchang a Chin, Kuki, Mizo chate ho dinga message ahin thotna ahin, aman jong hiche tobang festival hoitah nanei uvin hiche khuche ti ahi, ahin wish na ho jong hichea hi mu ahin, ama keu ahipon KSO Saikul Block hon jong hiche tobanga chu Kut chibai ahin bolnauva thusei jat chom chom ho jong ahin nei uvin, muntina um ahilouva ahile vannoi leiset a um ti taute, muntina um ho jouse hita chu chibai ahin bolna ho jong akimun, Kuki Student Organization Assam hon jong hiche ma a chu, hiche tobang ma a chu Kut chibai ahin bolna kit u jong aum kit in, aban kit na hi Kuki Zo Council hon jong tuni Chavang Kut nikho ahi toh lhona chu amahon jong hiche tobang idei bang tah uva gamang thei hi jong leu hen, inampi thulhuhna dungjuiya Kut hi i nampi a dinga taona a nei ding ahi tia asei ma bang uva, ahinla i nikho loupi khat ahi jeh a chu amahon jong hiche tobang ma a chu Kut chibai ahin bolnau message ho mu ahi ti chu ga sei u hintin, tuhin amasapen a CoTU hon thukin hetsahna ahin bolna ho ga veleu hen, veleu chun tunia ahin bol u ahin, amahon aseinau hi ga simlhah tho hitin, mi tampin jong i het nom diu ka tahsan in, injo a i sei ma bang uva chu mi tampi thu hechen louva ajat jat sei loi jong hi tampi um ahi jeh a chu tunia hichea CoTU hon jong hiche tobang thukin hetsahna tia hi ahin bol u ahin, ga veleu hen. Tuni 1st November 2025 nikho nia Kangchup area Lhangjol a meithal kilha in, agam sunga vaikon ho lungling lauvin aum uve ti social media a ahung kithang hi aboipi dinga lom lamkai cheng in athu hi akikhol jing lai ahi jeh in, nam mipite adeh a social media lah a akichih umlou thu hi eima deidan cheh a ina thethang lou diu, nam mipi ina suh lungling lau lou diuvin tepna le hetsahna ahin kinei je ti ahin, injo a jong chu ka ga sei jep tan, asei be kit nauva chu achunga kisei ma bangin thuchen hi hetchet tei dia kholchilna kinei jing lai ahin, lamkai mopo ho a kona athu kichih aum tokah a eima madon don a thu mo thethang thang lou din i kihetsah uve. Akisei nahsah louva ama madon don a akitoh lou beh boina sohdohsah aum le nampin ama mo kichan ding ahi ti hi CoTU a kona hetsahna, thukin hetsahna ahin bol u ahin. Injo a jong chu ka sei tan, eiho jong hi Meitei ho sanga i khoh tauvin. Meitei ho masanga chu eiho le Meitei ho hung kiboi uva chu Meitei ho hi aphat chenga hi i seiset u ahin. Ajou asei, anal asei ve, a news ho jong hi ngai thei thei ahipoi. Min hita hi abolpi amahon hiche narrative chom a aheuvin, ajat jat na sei ve, Meitei liars ti chan geiya jong hi kisei ahin. Ahinla tunia hi i gamsung, i namsung umdan ho le i gamsung, i namsunga thusei lasa ho jong hi i vetna hile ama deidan, ama kihinsona dinga nampi min mangcha panla hi i um tauve. Hijeh a chu da um lheh jingin, hiche i ga seisao be jep leu hen, ga veleu chun hichea hi Zeliangrong hon thusoh ahin bolnau ahin, Zeliangrong United Front hon thusoh ahin bolnau ahin, amahon hichea PR ahin bolnauva asei u chu ahile, pahcha lei bol ho ti chu illegal tah a poppy cultivation bol a, ahilouleh gari a pole a, gari a vahle a, hita chu nomtah a khosa a, gam le go suse a pang ho hi itih laiya jong Zeliangrong United Front hon kimoh vet lou ding ahi. Hiche gamkai sunga koiman hiche tobang thil phalou, illegal poppy cultivation ho hi abol thei lou ding ahi. Hijeh a chu hichea hi koi community hijongle hiche tobang thil phalou, government deilou ho bol a um ahile kimoh vet lou ding, achunga action kila chet chet ding ahi tia jong hi hetsahna ahin bol u ahin, hichea hi ga veleu chun a video ahin. Tunia jong chu mi tampin i sei uva ahile, jou langa geh ho, Milong hon ahin kap uve, thal ahin kap khum uve, hiti khati ati ahile chun mi ahe khalou dinga chu ichan ham khat a i vo jang na chu Milong hon Kuki chate hiche tobanga ahin sugenthei u, ahin bol genthei u iti teng le hin kipona chu Imi isan abol jongle kilunghang ding nalai chu. Ahivanga tua chu Milong hon hiche tobanga Kuki chate chunga pan ahin lah jing tile muntina um jouse chun ipi thu ham kihet nom. Ipi jeh a chu Milong hon hiche tobanga chu Kuki chate anoiseu ham. Kuki chate chu ipi bola hita chu asuhgenthei ham tia kipona, ivou jangna ahi chu. Ahivanga thil khat hi akicheh pa hi ivet tengle hin hiche Kuki chaten thil phalou tahtah ibol uva, pahcha lei ho pou ilho uva, inampin bol talou ding tia vel ijat ham khat kisei nunga jong mimal sum duchatna ahiloule hausat ding deina ti ding ham. Hiche hoa hi neh le chah kihol jeh uva tunia hiche tobang hi hung lhung kha ahi kiti jongle kisei val lou ding ahi. Ajeh chu tua jong hi veleu chun hinge Zeliangrong United Front ho hin hiche tobanga Kuki chate asuhgenthei ahile Kuki chaten kimoh vet ponte kiti henlang, tua hi pan kila henlang, ilamkai ho hin, inam sepai ho hin tilou henlang, kiboina khat hung lhung tale ahung kipatna chu hoitah a hung kisut henlang le eiho mitmona hi ding hi chu, eiho kimo ding hi chu. Tunia Manipur government hihen, Indian government hihen, Kuki government hijongle aphal lou ho ibol nana jeh uva hiche tobang boina ito u ahin. Eiho Kuki chate hi alangkhat a gasei be jep leu hen, mi sei ngailou te, sum le pai ducha te, gangtah a hausat ding deite ihiu. Hijeh a chu hiche tobang hi thil lhung ahi kati nom in ahi. Hiche pahcha lei bol talouva jong hi grape lei, thing lei, bu lei, ajat jat bol thei chu la. Hiche ho chu kibol henlang tunia hi Zeliangrong United Front ho hin igam sunga neh le chah kihol, lou a geh ho ahiloule Zogam a farm bol a, thilpha bol a, ahiloule thing lei bol a, hiche tobanga hin sugenthei le, tunia hi Kuki chate jouse ipankhom uva ibol jeng thei u chu la. Kibol henlang hile amo ding chu koi ham? Zeliangrong United Front ho chu mo ding hi chu. Ahivanga tunia Indian government in jong aphal lou, Manipur government in jong aphal lou, Kuki government in jong aphal lou ibol tah phat uva chu hiche tobang boina inam mi hijongle genthei hahsatna ahin toh ahile koi ham hichea chu pan gala ding? Pan ga kila henlang kikap to tale athu chu hung kikhol le koi ham amo ding? Kuki chate imo diu ahi, kanam mite ho. Khang u hite. Tunia jong hi kasei ahi. Phat hi hung geisang ding ahi. Tunia Kuki chate isei ngailou jeh uva, ithil phalou lou ibol jeh uva, ikam u hi kihup jeng. Eiho hi ihatna diu, min eikichatna ding ho jouse a eikichat louna hi ipi jeh ham tile eiho chonset jeh ahi kati nom in ahi. Tunia hiche ibol uva, min eithat henlang itiham khat a ibol jongle iti phu ilah thei diu ham tunia hi? Phu kila jongle imona diu hi inampi pumpi atohkha ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile inam damtheina ding le inam in hangsan tah a nadinpi theina ding thilpha bol in, khuti henlang hile inampi min jong najah uva ahi jongle hithei ahi. Ahinla tunia thu hung kithang bang chu gave leu chun Milong hon Kuki chate anoise tauve ti chu adih atheng tah a sei dinga chu inam sepai hon hiche bol u henlang tunia Kuki chate kisemphat u angaitai ti henlang amaho joh hin suthip leu imacha boina umlou ding ahin, tunia hi Milong ho joh in Kuki chate semphatna dinga pan ahin lah hi alangkhat a igel a ahile kipahpi um jo ahi. Kipahpi ding, hiche tobang keihon kabol theilou khat nu neihin bolpeh hi kipah um e ti jo dinga hi hung umdoh ahita chu. Hijeh a chu kanam mite ho, ahithei ahile mi noiya ilamkai ho kun sahsah a, ahiloule ngaidam kakithum sahsah ding ahipoi. Eima mitmo jeh a, nampi min mangcha a, Tunia Milong hon hitia hi eibol tauve, khutin eibol tauve tia inam pumpi tiltil ding ahipoi. Thil phalou nabol jeh a chu inam mipin nalungset lheh hen lang nakithopi nom jongle nakithopi theilou ahi ti pa hi nakihetna akit tengle chingthei tah a thil nabol uva, thilpha ibol diu pa joh hi lunggel inei u angai ti hi kaseidoh nomin ahi. Aban kit na hi gave leu chun mi tampi chun hiche khuche tia hi ajat jat isei u chu. Hiche nakah a chu, janhi a jong chu, janhi masa a chu video ina sem uvin. Hichea isei u chu Muivah hungna ahi. Mi ijat ham khat in Muivah lim kitah pen chu ana sapse uvin, ahilou vaile We want Kukiland tia ana lhangsap uve ti loi jong hi um hi chu. Meitei news a khu ivetna hile ase thei chan a khu asei uva. Hiche sepse chu koi ahi jong kihelou, Naga hon jong koi ahi ti jong seichen lou ahivanga Meitei ho khun asei uva ahile, Kuki chaten asepse uvin, gari a alhai uvin, We want Kukiland tia hi alhangsap uve ti ho chan gei asei u chu. Masang laiya video ho po chu tulai toh ahin kan tha uva, ajat jat asei uva hita chu Milong tah hin iti kasuhto dem ti pa hi tohgon anei jing u ahin. Alangkhat a chu gave leu hen, tuletu a Naga hon adel pau hi veleu chun, Nagaland ahin, Arunachal ahin, Assam ahin, Manipur gam ahin, chule Burma gamsung jong hi ichan ham khat alah u chu. Hiche nalah a chu Burma gamsung ti talouva India gamsunga Manipur gamsung gave leu chun, Meitei gam, hiche laise hi Meitei gam chu. Hiche Meitei gam ahin. Ahile hiche Churachandpur district jong lhinglou chu. Hiche kah sese hi eiho gam a akoi u chu. Ahinla, tunia hi eiho Kuki chaten Meitei toh hung kiboi phat uva chu, igam u hi veleu chun hichea green color, a side langkhat langa green color jouse hi eiho a chu chong dihlou chu, hiche homlou hi chu. Hiche lai lah jong hi eiho gam hi chu. Hitia ihin lah phat uva chu, amaho gam map toh, amaho gam map kai toh eiho gam map kai hi kibang lou hel ta. Hiche phat na chu tua hi Naga hon ipi sei kit tauvam tile, hiche hi Kuki chaten Churachandpur district bou chu Meitei gam a atum a um uvinge, keihon separate mu uvinge, separate na kivaipoh uvinge nati uva ahile, Naga ten direct a ka support ding nahi, full support kapeh ding nahiuve, atiu le. Hiche Lamka lang hi alhangpi a chu Zomi kahi ti ho loi hin kineisah kit u hi chu. Hijeh a chu amahon aphat chenga NSCN IM ho hi ka upa ahi tia hi kisonpi tah a anei u jong ahin, ahinla amaho akisonpi pen khat in tunia hiche tobanga chu Kuki chate ahin til ahile lunghang uvin. Hiche alunghan nauva chu hiche Meitei hon asei kit nau hi gave leu chun hichea asei nauva hi Churachandpur hi separate na kipo uvinge nati uva ahile, Kuki chate NSCN IM ahiloule Naga hon nasatah a ka support ding, full support kapeh ding nahiuve, ati jeh in Zomi hon NSCN IM ho warning ape e tia hi thusoh abol u chu. Hiche abol nauva thu kisei ho jong hi sappao a kijih ahin, ahithei ahile hiche tobang thu nahin vel sei kit u le phaponte ti ho type ma hi amin ho jong ajih uva hita chu sappao a ajih u chu. Ahile hiche hi keiho nei support nom kati le ti dan deuva hi thu kisei chu. Ahivanga chu hiche athusei ho chu kasei nomna jong ahi dehpoi, ahinla tunia kasei nom pen chu ahile, kanam mite ho akoi tribe hijong leu hen, tunia hi isopi, ithisan kibahpi tilouva hi koiman ei support tahtah aumpoi. Koima eima langa pang ding aumpoi. Hijeh a chu tunia Kuki chate jouse, i tribe jouseu thakhatna idin khom uva, thakhatna ipan khom uva, gal isat phat u ahitai. Khat le khat kidemto a, kei chungnung jong e, kei len jong e ti phat ahi tapoi. I bonchauva, i khut i kituh to uva, i melma ho masang uva hi, iti ka hat jo ding ham ti pa hi, i gel lou uva ahile, koima eiho Kuki chate support tahtah um lou ahi. Eiho le eiho bou i kinah diu, eiho le eiho ei tatto ding bou va hi, ei panpi ding um ahin, khuti louva, eiho phatchomna ding mong mong, atuma hoitah tah a, kivaipohna, pan hin la mong mong hi koima um lou ahi. Hijeh a chu Kuki chate lim u hitin. Tuni a hi Milong hihen, Meitei hihen, ijat sei u hen lang, eu jong leu, eiho i thisan kibahpi tilou hin, lungsetna tahtah anei pouve ti chu i het theina diuva tuni hiche video a hin sei u ahin, thil kiti hi thulam leng a um in, ahilouva ahile nampi min jah theina a um in, nampi min moh jah ding jong ahipoi, tunia nangman thil phalou nabol a, i melma hovin itobanga hin engbol jongle, nanam mi khat hina jal a jong chu, nanam min jong adei banga support ahin bol thei lou ding, support hin bol jongle, nanam pumpi min setna thei thil um ahi ti pa hi i het nauva, Kuki chaten i bol jouseu hi Pathen thu toh kitoh a, government dan toh kitoh a, vaihom popo leu hen, natong u hitin sum hol popo leu hen, tuni i genthei i hahsatna ho jong hi kilungtoh tah a pan i lah thei u ahin, ahinla eihon thil phalou i bol masat jiji uva chu, thil hi i nampi min i hin jah vanga chu, i nampin adei banga i kithopi jou lou ahi ti pa chu i hetthem diuva tuni Kuki News mangcha a houlimna i hin nei thei nau hiche chan chu hin tin, tuni Kuki News in ve a hin ngailha ho jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.